Añára Arkanottún aiccí dé 8 bosór far ói giyói. Añárattún de asé añárar nizor kalcaroré basaibálla honó hímmot no accíl. Añára zete hoto de asé añárar hímmot háraiyóre zargói. Rohingya Cultural Memory Center hoó de zaga yiánor mazé añárar kalcaroré zoma gorí, añárar nizor Rohingya koum ókkoloré dahái faridde yiánottún de asé ekkán acá asé de añárar kalcaroré añára mumikká basai rakí faijjum. European Unionor de asé ziyán parliament asé, yiánor mazé añára world touroré de asé dahái farim de yiánor mazé añárattún bicí kúci lager. Europe Unione añárar rosomor góroré zari rakíbolla bóli cúruttu lota modot gorí aiccé. Europe Parliamentot añárar Rohingya rosom ókkoloré dahái faridde yián ekkán bodda suzuk. Exhibitionor zoriya añárar Rohingya rosom ókkoloré duniyaré dahái faridde yián. European Parliamentottún añára sisibin dahá diyan añára bicí cúkuriya. Ar añára Rohingya koumor mazé ei sisibin baade añára to ar kessú nái. European Parliamentoré aret gorí de añárar rosomín, ar rosomínore zari rakíbolla. European Parliamente añárar Rohingyar rosomor sisibin daháibolla suzuk gorí diyé de yiánolla házar házar cúkuriya.